non hetjong mate kove hetjong alam si nelitum nanghumrilo, ta Phuloni Model Hospital along kove emergency case kachevang, jitu accident det pen, dak staff kave mate doctor kave pen penang an kuri sai asonsi nelitum thekponlo, lapen Karbi Anglong arat sami thekponlo haipo, si laso aphuthak pon ahok lo, kami pen. To aphrangsi la nanglitum media mate reporter akehai atum aphan kardom pipajirlo. Alamthe abangke atumi accident pen kaori sai alamthe aphuthak ke non neli nangthan pajirmipo. Alamthe abang lasonlo, accident alam abang ta ahoklo. Lapen ladak hospital along banghini amonit vanglo, doctor doma ave ma pu nang-arjulo pusi pu. Amat ladak kedobom la sister atumi kedo ke la Salome Taropi, lapen anke ward girl Onita Beypi, latum si do. Amat anke latum abangke menmen thanlo doctor ave pusi thandun. Amat anke ala accident kepho amonit aphan abangke latum dak vanvedet si direct along kaprek si pondetlo. Ta bonsitame latum netum aphan phone pen sitame information nangpine pulo. Neliphan ta information nangpipe, lapen ladak menmen accident kepho atum aphan kelangdun aphan ladak arpu kepek do, la Odonto Bora, Community Health Officer lo, alangliphan ta birta pipe. Birta palele ta information pipedetlo. Laso ajoine masi neli ta ajat abirta ta longle, lapen ladak la accident kepho ba emergency case si kelang nangji abang ta ajat abirta ta longle, ajat information ta longle, dari masi alang ta vang thekthedetlo. Anke laso ajoine masi asap laso communication gap ba miscommunication ajoine si atumi ason son a-situation abangke chetong nangkoklo. Ahokpet ke jongsi dak kedo, dak on duty a-sister atum ba la ward girl atum jongsi phone pen jongsi information nangpi asonte ba birta nangpale asonte, laso atumi ason son kahori sai situation ke chetong longledet pulo. Netum ladak doctor ba kavedet kali ba on duty a-doctor ta do, dak campus arlo masi dolo. Hala community health officer mat mata, seta ba birta kelongle ajoine masi alang ta nangbar thekthedetlo. Pini abangke doctor kave ahokpet lo ma, mate doctor ke do, lapuson ma? Do, doctor ke do. Doctor ke do. Doctor mane la accident case, emergency accident case kelangdun menmen emergency case kelangdun laso kamenes aphan abangke la community health officer alangphan si non alom esek ke palang untoi mane dak netum along non nangklemdunbom Doctor Subham Pal lo atumi abangke. Arni kangsam pen ajo ta night duty ta. Bonseta alang abangke atum exam leave do, 16 an, 16 May an alang exam leave ended, laso ajoine si alang abangke atumi duty kedo thekthedetlo, ta laso apharman abangke la community health officer Ananto Bora aphan si arpu kepeklo, alang si langdun duklo. Sitame la information kelongle ajoine masi atumi abangke langdun longledetlo. Miscommunication. Laso staff ke kavedet kali do. Do. Mate la information kelongle, la birta keparjuje ajoine masi atumi ason kahori sai situation ma chetong nangkok. Lason thotsi dak penang arat atum kethan pon ke dak model hospital along ke thik thik lo. Isu chelang ta penang atum ba kejoi, lason ta. Lalo non amat ke heri, non amat ka heri, non ajir dingoi lang, non la chiklo jon ta plengple lang, non la portable ultrasound machine abang nanglelo. Lasi laso aputhak sitame nelitum court along affidavit kori nai pu sitame nelitum court along anta damsi court affidavit ta klem-etlo. Lasi labangso abangke jongsi non keklem abang do, radiologist atum dolo pulote labangke non keklem pangcheng pon melo. Athe permission enlaplo. Court along ta affidavit kori damlaplo. Matro non abangke la keklem abangphu aphanta, komatsi keklem abangphu aphanta nangtoi nangji aphanta apply laplo, application pi-etlo. Lalo, labang.